Экономика аталанӑвӗ инвестици проекчӗсем пурнӑҫа кӗртнинчен нумай килет. Ҫӗршыв шайӗнче-и, регион-и, паянхи аталану саккунӗ пуриншӗн те пӗрех. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ инвестици проекчӗсем хута янӑ чухне, паллах, патшалӑх та аяккинче тӑрса юлмасть, укҫа-тенкӗпе е ытти ҫӑмӑллӑхсем парса пулӑшать. Чӑваш Енре ҫак тӗллевпе аталану корпорацийӗ тата промышленностьпа инвестици фончӗ йӗркеленӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вӗсен пӗрлехи ларуне ирттерчӗ. Икӗ пӗрлешӳ те паян йывӑрлӑхра иккен. Чӑваш Республикин аталану корпорацийӗ регион экономикине вӑй кӗртме мар, хӑй те аран-аран тытӑнкаласа тӑрать. Унӑн ертӳҫи Дмитрий Краснов каланӑ тӑрӑх, кӑҫал пурӗ те 50 пин тенкӗ кӑна ӗҫлесе илнӗ. Шалу тӳлеме, ытти тӑкаксене саплаштарма вара пӗрлешӳ пурлӑхне сутма пуҫланӑ. Промышленностьпа инвестици фончӗ те кал-кал ӗҫлет тееймӗн. Иртнӗ виҫӗ ҫулта унта пурӗ те 17 заявка кӑна йышӑннӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшне пӑхса тухса ырланӑ. Виҫҫӗшне вара инвестици проекчӗ хута яма кивҫен укҫа панӑ. Республика ертӳҫи те, ларӑва хутшӑнакансем те асӑннӑ корпораципе фонд малашне хальхинчен чылай вӑйлӑрах пулмаллине калаҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗрин ӗҫне евӗрлеме тивӗҫлӗ мар. Тен, икӗ пӗрлешӳрен пӗрре туса хумалла. Вӑл промышленноҫ аталанӑвӗпе те, инвестици илӗртӳлӗхӗпе те ӗҫлемелле. Олег Николаев пӗрлешӳсен пуҫлӑхӗсене тата фондпа корпорацие ертсе пырас тӗллев пуррисене вӗсене ҫӗнӗ варкӑш кӗртмелли программа хатӗрлеме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев.